Amapolisa aseGauteng aqhuba iphulo lokulwa ulwaphulo mthetho ezindleleni ngolu suku lwesibini kuvalwe iindlela kwilokishi yaseDobsonville eSoweto nalapho kubanjwe khona umqhubi ofunyaniswe enompu ongenazimpepha nabemi bangaphandle abangenazimpepha. Umkomishinala wamapolisa eGauteng uphawule ukuba kuthe qolo nokuqweqwediswa kwezithuthi kule lokishi. Kusenjalo lamapolisa aqinisekisile ukuba aphanda ityala lokutshisa emva kokutshiswa kweevenkile zabemibeli loMzantsi Afrika eAlex eGauteng phezolo. Kutshiswe ngapha kwe-12 lwamashishini abasemagunyeni bamemelela inzolo kule ngingqi. Umlawu siqale izolo ama-detective wethu bahamba bafuna ama-suspect lebo ukuthi no, they are registered as wanted in our files, and we are happy ukuthi 926 yalawo ma-suspect baboshiwe kwamanje. And uma sivuka namhlanje nge-phase 2 ye-operation yethu sibophe umlisa simthole aphethe isibhamu i-revolver akana license yale revolver, omunye samthola aphethe 20 yama-mandrakes naye sambopha kule roadblock sabopha 42 yabantu labo ukuthi bavela ngaphandle abanamaphepha, and sabopha futhi nabantu abayi-3 labo ukuthi babadriver imoto ezitshontshiweyo. Le ndawo le yaseDobsonville sine-problem ye-hijacking, so sibophe 3 yalabantu nelezi moto sisitholile. Imoto enye sitholile nayo sithola ukuthi i-engine yayo it was tampered with, ba-change ama-engine numbers and so forth, but siyayithatha for further investigation. Lokhu kwenzeke lapha e-Alexander ukuthi 4 yama-stores labo ukuthi abelonga to South Africans achisiwe izolo, but abaseshi bethu babhizi bayasebenza bafuna nalabantu futhi na banikazi bala ama-stores basebenza kahle nathi basinika information ukuthi basuspecta abo ba